Caen 61.000 rayos por tormenta eléctrica en Odisha, India. Al menos 12 personas murieron y 14 resultaron heridas en Odisha, India, después de que cayeran 61.000 rayos en casi 2 horas. Medios locales detallaron que el histórico golpe climático, causado por la combinación de masas de aire frío y cálido, afectó principalmente a agricultores el pasado 2 de septiembre en la región de Odisha. El Departamento de Meteorología de la India ha advertido de condiciones meteorológicas extremas en el estado, con fuertes lluvias granizo, por lo que recomendaron a los ciudadanos no salir de casa si se registran tormentas eléctricas.